seguimos conociendo muchos lugares e insistimos en encontrar esos ingredientes para lograr esa receta que pueda cambiar el mundo, Julito. Así es, Ale. Le preguntamos a los grandes, que pueden ser grandes cocineros, chefs, y también le preguntamos a los chicos, porque los chicos tienen la pureza, la inocencia, las materias primas de un mundo mejor. Bienvenidos a este segmento, compartámoslo juntos. ¿El mundo puede cambiar? Con inclusión, porque creo que todos merecemos la oportunidad de dar lo que tenemos. Y cada uno tiene algo dentro que puede dar para mejorar la calidad de vida de todos. ¿Vos tenés algún ingrediente para cambiar el mundo? Sí, ¿Cuál es? paz. En la familia es importante la paz. Sí. Quería preguntar si tenés algún ingrediente más para lograr esta receta que pueda cambiar el mundo, porque va a ser un muy buen aporte. La solidaridad. Con tan poquito que vos podés aportar, no sabés la alegría que le das a ello. Y llega. ¿Cuál sería tu ingrediente para cambiar el mundo? Amor, ¿Por qué es importante el amor? porque si no habría amor estaríamos tristes. ¿Cuál sería tu ingrediente para esta receta? Yo elegiría la música. ¿Qué pretendes de los chicos a través de la música? Saquen alegría, que bailen, que canten, que griten, que jueguen, que disfruten, que de eso se trata ser niño, ¿no? ¿Vos tenés algún ingrediente para esta receta? Sí, ¿Cuál es? felicidad. La felicidad es importante para unir a la familia. Sí, Bueno, estamos con el chef solidario, Miguelito. Miguelito, que siempre nos trae una novedad. ¿Qué tenemos ahí, Miguel? Julio, Alejandro, tenemos los mejores ingredientes para la receta que va a cambiar el mundo. A esos ingredientes los tenemos que cuidar, proteger, guardar bien. Proteger, como hace Nora en este merendero con todos los chicos y con todo su equipo.